Loishankhidraba aphataba thawai. mayamna nungsibiduna Manipur Entertainment Channel bu like subscribe tawbiramu. Loishankhidraba aphataba thawai hairiba wari asi mayamgi mafamda ai khudon tamjarage. Mayamda aina ngasi lijagadaba wari asi hojik mafam kharada thoktuna leiriba wari ni. Wari asi hojringai mamangda mayamda wafam amata sengdokchage madudi wari asi mayamgi damak sum ngahak pothanaba entertain oina thamjabani masida kaya luna su khanjan birunu mayam wari asi ai makha chathajarage. Khun amakak leirami khun adu Imphal dagi khara tamna leiba khul amakakni mafamduda kulla kawba ahal ama khundugi chingthakta matomda yum ina kupa amada leiramki mahak suba nomba yamna kalli matam amada mahaki machanupa amakhaksu leirami adubu machanupadu khundugi mi mayamna phubadagi leikhidabani machanupadu su matam amada Layak laisu yamna hairamki gyan namna taramki adubu thabakki paisa pibada thabak khalaktabadagi nisada laisu haibado oiramki madudagi khungi nupi amada karan tarubadagi khungi mina mahakpu phubadagi leikhidabani kulla hariba ahal asi pharagadi yamna fai sauragadi yamna sathi aduga kullana leiriba yumdugi nakanda Sing amasu leirami singduda khundugi mi leiraktaba matamda mafamduda poloirami mafamduda sanskar tawrami noma lekaidugi mi ama leitabagi sanskar pangthoknaba honaraki lekaidugi naha amana kullagi mayumda sangduna ta kulla lekaigi mi leitaba ama yaure ta kulla su ngahak yaurusidana hairamki Maduda kullana munna yengduna imungdugi amamba ka amada hogdong amuba amaga akiba mawong amaga loinana nonglaki maduda nupa adu khamprek khangaduna ta kula kaidaure hujikidudi haira angki maduda kullana nang yam thuna chathauro hairaki nupadu kam hairamdana machinda tuminna sonduna murung thoraki mayam samskar tawba loibagi ching mathaktagi umthanarakpada ta kulado mayamda munna yengduna lei mayamna kullase matomda leibadagi makok pera leiramane na sonaramki kullana mayam kumthanakraba matungda poloiriba mafamduda kakhatlamki adubu mayam maraktagi nupa amanadi uhauki adubu kaya lunadi khanjalude nongma khundugi maruk fawba imung amada paisa mangbai wari tarakhi madudai nongmagi khunduda sa yen siba haurakhi nongma nupi amana mahaki ok yonbagi paisa adu upu manungda thamlamki aduga mahak yumgi thabak inkhang loisanduna tumba sangena honarakpada angang ama kappagi makhon ama taraki mahak ngaihaktang tu khyau lauki mahakna kadaidano haiduna ngaihak tabada mahakna ngasai hapamba paisa hapamba upu adugi manaktai taraklamki madudai mahakna mahakki nupaduda hawdoklamki tamo amukta hawdokpiyu amukta hawgatpiyu makhol akiba makhol ama angang kappagi makhol ama taribasi tamodi tadabra adubu mahakki nupadudi yuda laitruba yu yamna thakpa nupa ama oiramki aduna magi nupadu yamna sauna mahakki nupiduda khumla angki he aina nangonda aina tummingaida nang aingonda hawdorakanu haidra haiduna mahakki nupiduda sauramaga tumkhre ngahak leiraba matungda angang kappagi makhol adu lepkhre mahaksu kibadagi manakta mai ama thalaga famungda changa angki
ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯄꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯛꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯄ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯎꯄꯨꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ, ꯃꯈꯥ ꯍꯥꯞꯆꯔꯛꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫